Ngasung kiti khu, iti na ma jang le nom lou di o. Ka neo lai ka ngaito dan chun, nga mi val thei chu a le na min ding. Hitia kidin thei ding, chi le le thei ding dan a ka ngaito jin o. Anom ding a ka ngai dia. Hinla nga mi a val thei hi ma, ati a val ding ahi. A oi sung a isim cha khe ding hai, hai ding liu ding. Hinla Pathen mi lungsetna chu, miracles a chu, ahin in o ama chu. Ahin vang a, ahin khu a hai ding na chu gel a ahile. Nga sunga chu, igil sunga hi, ineh te ho, namse na, digestion a bol a, a ui ngen ngen um hilou a. Hia chu nga oi sunga um kiti thil dom ahipon. Nga oi sunga a um lai tah in Pathen in geldoi. Jerusalem lang geldoi in taona hin mang tan. Tunia, huipi hung kinon dinga, mihon, eiho joh in, isei sang uva, jat dang te hon, Pathen helou in kom uva ahile, tunia idinmun u chu, kihol phat ngai kit tan ahi. Nga oi sung kiti chu, Christian te umna ding ahipon, Christian te chu, Pakai nasa, van thah le lei thah, New Jerusalem, sana khopi a um ding joh ahiu ahi. Amen. Hiche in, nahinkhoa huipi kino ijat nato tam? Oh. Nahinkhoa nangma nang natahsa tah a nato. Oh, hiche vang hi kei a ding ahahsa behseh tai Pakai. Kadou jou tapoi natia huipi chu ipi huipi ham? Nungah gollhang ho hi alang, nu le pa te jong. Hiche huipi kiti hi, mi jouse, Christian tapo po in ato teitei dinga lom tah chu ahi ne. Ibola, melmapa gam a cheng ihi nalai uvin, melmapa gam a ichen lai uva, melma toh kidou lou, huipi toh lou, kiti chu melma toh kichom ahi. Itin ama lang le melma toh kichom mi chu melmapa kom langa pang ahi, melmapa chan ding dol ho chu chang ding ahi. Hijeh chun, tunia nahinkhoa huipi kinong tamtah, naji kikah hihen lang, sum le pai hahsatna hihen lang, nachate chungchang hihen lang, houin phatecha nakai thei louna hihen lang, mite hon notthap le donlouva nakoina huipi ho jouse hi asol ding dan um e. Ipi ham asol ding dan chu, tia ahile hin, Jonah kiti hi ahung kiphongpi tan ahi. Nei sep lut uve na, katia le, huipi kinong chu thip jeng lou a. Jonah alen lut lut uva chu huipi chu thip jeng. Hia chu tunia huipi ho jouse Christa eitahsan uva, Christa kiphongpina pa hi athi, akivui le athodoh le hi ilungsung uva ipang chah kheh uva, ihinpi uva tunia Sabbath School in eihilna bang uva chu Gospel kipana thupha hinpi uva ahile chun hitobang huipi toh phoh tang thei chu koi ham, ahung kumlha pa chu ahi ne. Who is like the Lord?